contemplando en sus carreras la estrella que Dios cría, sin tener más compañía que su soledad y la fiera. No se han de quedar con las ganas. Yo soy Gaucho Matrero. ¡Y ahora me toca pagar por lo que hiciste! Eso será si me podí llevar. Nunca me he de entregar, aunque vengan tuitos juntos. Sepan cuanto escucha de mis penas el relato, que nunca peleo ni mato, sino por necesidad. Aprenda, mijo, vea contrapelo. A ver, China, un mate. Ave María Purísima. Sin pecado concebida. Buenas, patrón. ¿No trajo el olorcito al puchero? No, no me tiente, doña. Llevo toda la mañana sin probar bocado. Usted sabe que es bienvenido. Le agradezco. Pero ando de recorrida. Alguien me encontró unos caballos antes que yo los perdiera. Entre los que me roban los matreros y los que me saca el gobierno para llevar a la frontera,
me voy a quedar sin caballo. Male del que tiene mucho. A mí siempre me pasan de largo. No se confíe, Fierro. No son solo caballos. El gobierno se lleva a los mejores hombres y la frontera los devuelve hechos hilachas. Ya casi no hay quien haga el trabajo como Dios manda. Todavía algunos quedamos, modestamente. No haga alarde que después se achica. Todavía tengo vacante el puesto de capataz que usted se niega a aceptarme. No tendría que pagar más arriendo y hay un buen rancho que lo espera. Aquí no nos falta nada y estas son buenas tierras. Y además usted ya sabe, yo no nací para mandar. Ni para obedecer. Otro al que no le gusta que lo sujeten. A tal gaucho, tal caballo. Y el suyo no queda atrás. Hay de ser cierto nomás lo que por ahí se anda diciendo. ¿Y qué es lo que se anda diciendo? Vamos, usted ya sabe que es caballo indio y que lo ha encargado para la cuadrera. El domingo hay fiesta en el pueblo. Si quiere, despegamos el humor. Si es que se me anima con su moro. Me animo. Habrá que ver si vale la pena. Podríamos apostar algo. Apenas para darle emoción a la cosa nomás. ¿Todavía tiene la culebra de plata? ¡Hasta el domingo, entonces! ¿Dónde está la frontera, Tata? aposté para la cuadrera. Te agradece, Cruz.
¡Esta sangre es mía! Ay, así es esta guerra, coronel. A cada uno lo que le toca. Y a mí me toca la peor parte. No tengo recursos y usted me pide que le dé seguridad en la frontera. Yo no, coronel, no soy yo. La patria se lo pide. Y su deber es mantener a los indios lo más lejos posible para asegurar más tierras. Yo las aseguro con mi sangre. Y usted las reparte desde un escritorio. Que yo sepa, nunca me he olvidado de usted. Y así como la patria da, usted sabe que también quita. Yo solo quiero que me entienda. Con un poco de apoyo, borraríamos al infiel. ¿Se imaginó la cantidad de cabezas que podrían alimentarse con esos pastos? ¿No es acaso esa tierra también parte de la patria? Tenemos derecho a esas riquezas. En eso estamos, coronel, en eso estamos. La semana pasada le mandé caballo. Bueno, ¿qué más necesita? Necesito jinetes. ¿Ya ha traído la culebra de plata? Vamos a ver quién llega primero a la raya. Discúlpeme si le gano, patrón. Fierro. A ver vos, gaucho. Abrí el oído. Venga para acá, mijo, venga. ¡Casale! Ya que estás de ganador en una fácil cuadrera, tapao con la polvadera. Lo voy a dejar sin asunto. Lo desafío en contrapunto, ya que para mí no es carrera. Bueno. Seré quien lleve el halago del desafío al instante, llevándolo por delante, como se hace con los vagos, que un gaucho mal retrasado no me va a hacer un desplante. Y ahora, ojo. Esto va para mal, Quien vende su dignidad no debe vivir contento. Hay de pensar un momento que su vida es un ultraje, que ser gaucho no es el traje, sino lo que lleva dentro. Ganó un aplauso barato, queriendo mi estilo herir. Pero le puedo decir, aunque haya puesto distancia,
El que vive en la ignorancia, de esa forma, ha de morir. A ver, retruque, compadre. Yo tengo callo en la mano, por trabajar no las cuido. Jamás con todo he cumplido, dignamente estoy maltrecho, libre, honrado y satisfecho. No como vos, mantenido. ¡Verá el patrón que ganaste antes que te abra una herida! Como estas cuerdas cortadas, así va a quedar tu vida. ¡Ahí viene el juez! Terminamos esta payada. Ah, le guste. Yo soy toro, mi rodeo. Y torazo el rodeo ajeno. ¡Vamos, vamos! ¡Viejo rápido! ¡Que viene el juez! ¡Ah! Si este es el juez de paz, ¿cómo será el de la guerra? Ay, me queman los ojos ver tanto gaucho holgazán. El gobierno no está para mantener vagos. Ay, en vez de escaparse como ratas, tendrían que agradecerme que venga a darle la oportunidad de hacer algo útil. Pucha, que huele feo. Quédate ahí. Muchacho, no es para tanto. En 6 meses están de vuelta. Y orgullosos de haber servido a la patria como hombres de honor. Por lo menos en la frontera van a servir de algo. Y hacé las listas bien claritas, para que no haya problema. Io non sono gaucho, io tengo trabajo. ¿Y de qué trabajás vos? Io faccio suonare l'organetto per far ballare a Monna. Sonso el gringo. Para elegir trabajo. Vamos, anda para afuera. Ahí sí, me lo dejas en el pueblo que lo necesito acá. ¿Cómo es que te llamas vos? Usted a mí ya me conoce. No te me hagas el gallito y contestá lo que yo te pregunto. ¿Cómo es que te llamas? Martín Fierro. Pero, señor juez, Fierro no es un vago. ¿Y a vos quién te preguntó? Cállate la boca y haz lo que te digo. Llévalo y enlistalo con los demás. Y así vas a aprender. Y cuando te diga que vengas a votar, me vas a obedecer. Augusto Méndez. Firme ahí. Vamos, vení vos. Deja eso y tráeme las botellas que dejé adentro. Pero, ¿quién todavía falta firmar este? Vos andá que yo me encargo. A ver vos, Vasco, llévale al coronel de mi parte esos vinos y decile que yo cumplo mis compromisos.
no se me pongan tristes, que en 6 meses estoy pegando la vuelta. Y usted, mientras tanto, cuida el rancho, que ahora es el hombre de la casa. Y usted, tome. Pa' usted las 3 Marías. Y cuiden bien de la mamá. No tarde, que lo vamos a estar esperando. ¡Al fin llegamos! Así empezaron mis males, lo mismo que los de tanto. Si gustan, en otros cantos les diré lo que he sufrido. Después que uno está perdido, no lo salvan ni lo santos.
Espero que hayas traído yerba y tabaco. Mis hombres andan hambrientos y con sed. Está todo lo que pidió, coronel. ¡Descargue! Se acabaron. Estas son las últimas. ¿Ah, sí? No le habrá quedado más mercadería ahí dentro, ¿no? Mi coronel. Me sorprendió. Sí. Eso lo veo, sí. Pero fíjese bien. Es posible, hombre. Es que estos dos me confunden. Los veo y les pierdo el control. Además, está muy oscuro aquí adentro. ¿Quiere que le alcance un candil? ¡Rayos! ¡Uy, casi me olvidaba! Esto lo traje para usted, mi coronel. Especial. Tinto añejado en el cielo, como decía mi padre. Parece que alguien metió la mano en el vino. ¡Gauchos! ¡A cambiarse los trapos! ¡Soldados! ¡Esto es la frontera! Ustedes han sido enviados a esta tierra para ser protagonistas de un nuevo tiempo, donde la ley debe imponerse a la barbarie. Los indios se empecinan en resistir el inevitable triunfo de la civilización. Desde siempre las razas fuertes se imponen a las débiles. ¡Para eso estamos aquí, carajo! Vamos a limpiar esta tierra de salvajes, ensanchar la frontera de la patria y construir una nación libre y segura para todos. Donde hoy hay ignorancia, mañana habrá educación. Donde hay inequidad, habrá justicia. ¿Y dónde habrá un baño? No es tarea para débiles. Tal vez alguno de ustedes riegue con su sangre el futuro de esta tierra. Pero todos serán siempre recordados como héroes. Podrán decir todo orgullo: ¡yo soy un defensor de la patria! ¡Firmes! No me vayan a creer el cuentito del héroe, ¿ah? Ustedes no son más que vagos, malvivientes, matreros y delincuentes. Las reglas son simples. Si se portan bien, a lo mejor tienen suerte y un indio los mata. Pero si se portan mal, van a pedir por favor que un indio los mate. ¿Alguna pregunta? ¿Por qué está ese hombre en la estaca? Por preguntar lo que no le importa. Y les advierto que no se les ocurra resaltarse, porque, como dijo el coronel, esto es una guerra y la reserción es traición a la patria. Ma le armas, quando la repartono, capitano? No soy capitán, soy sargento. ¡Sargento, me entendió! Hágase la idea nomás, que en 6 meses nos volvemos para el rancho. Mejor que vaya soltando ese pingo, porque tengo que manearlo en el corral. Mi caballo no va a ningún lado que no sea conmigo. ¡Ay, ay, ay, ay! ¡Qué perra! ¿Qué pasa acá?
Este hombre, mi sargento, quiere quedarse con su caballo y el caballo también. Está bien, tiene razón, el caballo es tuyo. Oiga, en la frontera todo es del gobierno, ¿sabe? Acá no hay privilegio para nadie, y menos para un gaucho recién llegado. ¿Qué? ¿Anda queriendo ritomarse? A ver si se callan, que no se puede dormir. Hago el lugar, que acá llega otro más. Ustedes se me van a hacer la descubierta a ver si encuentran rastros de esos indios ladrones. Si ven algo, uno se viene enseguida al fuerte a dar el aviso. El otro me viene a buscar a mí. ¿Está claro? ¿Qué están esperando? Una preguntita, mi sargento. ¿Cuál de los dos viene para acá y cuál busca al coronel? ¡Armas! ¿Cuándo nos van a dar armas, capitano? Acá tenés tu arma. Y más vale que aprendas a usarla pronto. Que la va a necesitar. Usted disculpe que no le agradecí la atención la otra noche. ¿Y falta qué hace?
Deja y como peludo regalo, estirado como hoja de camiseta. El olor a cerveza costrosa. ¿Qué hay hecho para que lo escarmienten así? ¿Qué he hecho? No sé. Ya ni me acuerdo por qué fue esta vez. Acá hasta el hambre es buena excusa para que te den una buena longeada. Yo no vine a la frontera para paliar tierra en campo ajeno. No soy trueno para la llovida de otro. Y es lo peor de aquel enredo, que si uno anda hinchando el lomo, se le apean como un plomo. ¿Quién aguanta aquel infierno? Si eso es servir al gobierno, a mí no me gusta el cómo. ¡Malas noticias, coronel! ¡Se llevaron la hacienda! ¡Aliste la tropa, sargento! Pero, coronel, son todos reclutas sin experiencia. Ni siquiera sabemos si saben manejar las armas. Hoy va a ver cómo aprenden. ¡Marcha! Sáquenme de acá. A la pobre como Esperanza de Gaucho. ¡Toma esta vida! ¡Pero! ¡Quieto!
ese caballo va. ¿Quién sos vos para dar órdenes acá? ¿Ah? Es mío el caballo. Todavía no entendiste quién manda acá, ¿no? ¡Basta! No somos bestias. Vamos a tener que domar 2 animales en vez de 1. Aquello no era servicio, ni defender la frontera. Aquello era ratonera, donde solo gana el fuerte. Era jugar a la suerte con una tabacurera. Ay, samba de mis desgracias, zambita de la frontera, lo que hay siempre es para el rico, para el pobre nada le queda. Lo de la patria es un cuento, también lo de ser soldado. El gaucho es un pordiosero que se usa para hacer maldad. Dice que jura quejarte de que llevas mucho tiempo. Las promesas son livianas y aquí lo que sobra es mundo. Dicen que llegó la paga. Y debe ser cierto, porque al vasco lo vi de contento. A ese la codicia le va a romper el saco y va a morir atragantado con lo que nos roba. El gaucho está comprometido con su tierra, casado con sus problemas y divorciado de su riqueza. Puedo averiguar. Se mamó. A ver el vasco ahora, ¿cuánto lo va a sacar por la hierba? Con todo lo que me debes y agradece que todavía te quede esto. Firma acá. Richard Johnson, ¡Richard, no! Alcides Robles. ¡Murió! ¡Dice! Yo no soy cantor letrado. Más si me pongo a cantar. Napolitano. No tengo cuándo acabar. Io sono... Y me envejezco cantando. Las coplas me van brotando como agua de manantial. Cambia esa cara, hombre. Todavía debes varios sueldos más. Junta experiencia en la vida. Juan Montoya. Hasta para dar y prestar. ¡Richard, tú también! ¿Quién la tiene que pasar? Entre sufrimiento y llanto, porque nada enseña tanto como el sufrir y llorar. Aniceto Córdoba. ¡Perdido! ¡En la pensión de azul, señor! ¿Será que mañana sigue la paga? ¿Qué mañana ni otro día? La paga ya se acabó. Si has de ser animal, ¿eh? Pero yo todavía no he cobrado.
¿Y qué querés cobrar si no estás en la lista? Viene el hombre ciego al mundo, cuarteándolo la esperanza. Y a poco andar ya lo alcanzan las desgracias a empujones. La pucha que trae lisiones, el tiempo con su mudanza. Aquí tuito va al revés. Los milicos se hacen piones y andan por las poblaciones emprestados para trabajar. Los rejuntan para pelear cuando entran indios ladrones. ¡Ey! ¡Ah! Vamos, vamos, vamos. Es peligroso largar el pensamiento así nomás, a donde sople el viento. Mírese cómo andamos. Estropeados. Pobre, desnudo. Ya ni gauchos parecemos. Pronto no vamos a tener más techo que esas estrellas. ¿Qué sería del gaucho en la pampa si no estuvieran las estrellas? Usted siga mirando las estrellas nomás, que un día lo hay de sorprender la muerte y ni cuenta que se va a dar. Usted siga mirando para abajo nomás. Escapemos de este infierno. No tengo dónde ir. Eso quieren que pensemos, pero yo no me voy a quedar así. Yo soy gaucho, carajo, y no me avergüenzo. La pampa es tierra para vivir con dignidad, pero para eso hay que tener coraje. Yo he visto en esta milonga muchos jefes con estancia y peones en abundancia y majada y rodeo. He visto negocios feos a pesar de mi ignorancia. ¡Oh! Aguante, Fierro, que nosotros lo estamos esperando. ¡Permiso! Gaucho, nos toca a nosotros cuidar el fuerte. Despacio.
Tome despacio. Haga algo. Libere al fierro. Necesitamos hombres. No lo deje ahí. Lo van a matar. ¡Levanten el portón! ¡Un cañonazo para el coronel! ¡A los caballos! ¡Agarre otro, fierro! Después volvemos por el muro.
vaya. Muévase. Vuélvase a su pago. Y no se deje atrapar. No, no. Lo voy a llevar conmigo. Ahora descanse un poco. Que en cuanto amanezca, ahí mismito nos vamos. Tanto tiempo sin animarme a escapar y ahora que me decido, pucha, qué destino, que justo ahora me alcance la muerte. No me ande diciendo eso, que usted se viene conmigo. Tranquilo. Y no me hable más. No, sí estoy tranquilo. Tranquilo. Mire. Al final, usted tuvo razón. La muerte me encuentra mirando las estrellas. Mire. Mire cómo brilla. Volví al cabo de 3 años, de tanto sufrir añor, desertor, pobre y desnudo, a procurar suerte nueva, y lo mismo que el peludo enderece pa' mi cueva. En 6 meses estoy pegando a la abuela. Pautela Tres María. Cuida el rancho y ahora es el hombre de la casa. No hallé ni rastro del rancho. Solo estaba la tapera. Por Cristo, si aquello era para enlutar el corazón. Yo juré en esa ocasión ser más malo que una fiera.
tuve que vender la hacienda para pagar los arriendos del rancho. Igual no alcanzó, tuvieron que dejar el rancho. Se fueron. La próxima vez vos vas a venir a votar, ¿no? Por lo menos con él no va a pasar hambre ni frío. El prepo se quiere meter en el baile este. Mire qué robusta la mulata. Dígale algo, dígale algo. Va cayendo gente al baile. ¡Acá será tu madre! ¡Negra linda! Me gusta pa' la carona. Mira cómo la mira el negro, mira cómo la mira el negro. No se deje, fierro, no se deje. No se deje, fierro. Por rudo que sea el hombre, nunca se enoja por esto. Más porrudo será vos, gaucho lotoso. Caballero, dejen venir a ese toro. Solo nací. O lo muero. Vas a ver si es solo o acompañado. ¡Dale, dale! ¡Ay, Dios mío! ¡Dale ahora! ¡Maldito! ¡Lo mataste! Yo no quería. No soy quien soy. Mi espejo es el dolor. Matrero voy. Matrero y sin perdón. Vivo sin sol que no sabe morir. Si te moves, está muerto, gaucho ladrón. Fierro. Me habían dicho que andaba por el pago, pero la verdad preferí no creerlo. Sepa usted perdonar. Ahora nomás me voy. Escuche, Fierro. Tengo influencia y quizá podamos conseguir un perdón del gobierno. Resulta que ahora soy yo el que tiene que pedir perdón. Pero sus hijos lo necesitan. ¿No pensó en eso? Pero ¿qué puedo darles, Aura? Que soy un perseguido. Ya demasiado han sufrido. Por eso mismo.
Déjeme hablar con el juez. Manténgase en el pago. Y cuídese de no hacer tonterías. ¿No le parece que ese hombre ha sufrido bastante? Es que se trata de un asesino, y además desertor. ¿Y qué podemos esperar? Perdió su rancho, le quitaron su hacienda, hasta su tierra. Le aseguro que Fierro merece una oportunidad. ¿Ah, sí? ¿Y qué garantía tengo yo de que no va a volver a las andadas? ¿Su palabra? Ay, bueno, pues déjeme que lo piense y veré qué puedo hacer. Le agradezco. A mí me parece que a esta pampa le está sobrando otro gaucho. Y vos ya sabéis lo que tenés que hacer. Pa' lo que mande. Parece a mí, o ya nos conocemos. Nos conocemos, sí. Y tenemos algo pendiente. Seguro que era Fierro. Le aseguro que era el Fierro. Sargento Cruz. A mí me llama. ¿Hay otro Cruz acaso? No, señor juez. Pero yo apenas soy milico raso. Ahora es sargento, que joder. Mande, señor juez. Usted sabe lo que es la justicia, ¿no? Justicia es que a cada uno le toque lo que le toca. A mí me toca poner las cosas en orden para que desde Buenos Aires no se anden quejando de que no hay paz en la campaña. Y a Fierro le toca pagar por desertor y asesino. ¿Entendió? Sí, señor juez. Póngase ya mismo al frente de la partida y haga su trabajo. No me haga arrepentir. Y me da lo mismo que me lo traiga vivo, y si le toca morir, pues que se muera nomás. Vos sos un gaucho matrero. Y ahora te toca pagar por lo que hiciste. Eso será si me podí llevar. Nunca me he de entregar. Aunque vengan tuitos juntos.
Miralo al tan valiente reculando como una mula. ¡Ensartalo al desgraciado de una vez! ¡Ensartalo vos, que sos tan guapo! No consiente que se cometa el delito de matar al sí un valiente. A cada uno le toca lo que le toca. Aunque si para buscar a uno solo mandó una partida, ahora nos va a mandar un batallón entero. Le sobra una tumba. ¿Piensa matar a alguien más? Mire que ahora yo estoy de su lado. Es para enterrar los remordimientos. Dios me perdone haber muerto tanta gente. ¿Qué planes tenemos? Podemos ir al norte. Allá nadie nos conoce. Lo mejor será rumbear para el lado del sur. Allí donde no llega la autoridad del gobierno. ¿Qué? Se ha vuelto loco con los indios. No tenga miedo, Cruz. Yo sé que allí los caciques amparan a los cristianos y hasta los tratan de hermanos cuando se van por su gusto. ¿No necesitaríamos un vaquiano? Usted anda muy apurado para verle la cara a la muerte. Apurado estoy. Pero antes que la muerte me agarre, todavía tengo unos asuntos pendientes. Hijito. ¡Jue perra! ¿Quién anda ahí? Fierro. ¡Dispare! ¡Ah! ¿Qué hace? Se ha vuelto loco.
nacieron para ser libres. No entienden de otra vida. ¿Te parece que alguna vez podremos volver? Habrá un tiempo en que el gaucho vuelva a ser el dueño de la tierra. Un tiempo donde podrá recuperar la paz de su rancho y la honra de su trabajo. No hay viento que alcance para borrar el sentimiento de un gaucho. Va a haber un día en que mis hijos, entre tanto pajonal de desesperanza, van a encontrar el recuerdo de lo que fui y las enseñanzas que les he dejado. Ese día, Cruz, ese día.